Continúa la investigación para aclarar si entre las partes encontradas del vuelo MH17 abatido en Ucrania hay posibles restos de misil. El equipo de investigación criminal del derribo del avión de Malaysia Airlines, que el año pasado fue presuntamente abatido por el disparo de un misil tierra-aire desde una zona del este de Ucrania controlada por las milicias prorrusas, trabaja junto al Consejo de Seguridad de Holanda. Intentan determinar si existen elementos entre los restos que pertenecen al sistema de misiles Buk utilizados por los rebeldes. En el informe preliminar se concluyó que la aeronave en la que murieron 298 personas se estrelló debido a causas externas.